Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa daman nafa'na bihi fid dharain. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair, ya Fattah ya Alim, ta'amu ya Karim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Dan demikian lagi tidak lazim atasmu, tidak wajib di atasmu mengetahui segala bab-bab ilmu fikih, segala abwab ilmu fikih. Ini bab banyak bab. Misalnya daripada bab jual beli, itu ada wajib, dan bab sewa menyewa, dan bab orang kawin, bakahwinan, dan bab telak, dan bab malukoi, apa nak kena dia kena denda kalau mutu tangan orang apa, itu ada wajib. Dan sungguhnya tiap-tiap demikian itu fardu kifayah. Artinya dalam kalau dulu kampung seorang tukang jadilah itu pelajaran. Padu pi kifayah labak wajib gegalo. Maka jika engkau kata ini qadar, artinya kira-kira daripada ilmu tauhid, adakah hasil dengan menilik manusia dengan ketiadaan guru? Baca tauhid dekat guru yang mengajarkan dia, maka ketahui oleh bahwasanya guru itu yang membukakan dan memudahkan dan menghasilkan dia satunya terlebih mudah dan senang mahamnya. Kategori salah paham. Baca tauhid. Kalau marah ke zat, salah tetap salah. Nah, betul ke sifat. Atau orang tu yang dalam mamat ya, baca tauhid gilo, yo salah kenyo di kedalaman. Ada tepat. Yang tak ada wajib dia jadi wajib. Udah salah tu. Dan ditegas coba buat. Bagi Allah Ta'ala dengan karunia-Nya memberi atas orang yang dikehendakinya daripada hamba-Nya. Tengoklah siapa yang sungguh itu dikehendaknya. Siapa tak sungguh dia kehendaknya. Sungguh tu hati kepengennya dapat. Maka adalah ia yang mengajar akan mereka itu Allah Subhanahu Wa Taala, guru yang sebenarnya. Bab masuk ilmu ke dalam mutlak ada Tuhan, bukan guru. Kemudian aku ketahui bahwasanya akobah ini ialah akobah ilmu, satu akobah yang sangat payah, paham kenyo, dan tetapi dengan dia tercapai segala yang matlubnya, segala yang dituntutnya. Apa tuntutnya? Tuntut nak senang, nak merdeka,
tuntun kita kok. Kau nak senang. Kalau kenal orang punya awak kau senang buat itu. Nah, kalau kenal, susah. Biarpun berduit, tetap susah. Biarpun tak ada duit, kalau kenal tu senang. Mana jalan ni? Awak dah tergak makan, dah pengen makan. Itu je dia. Macam pakaian. Ada ketik buruk bau terus. Dia buat ni, buruk bau tu kena lama. Tuan buat buruk bau dia. Dan manfaatnya amat banyak kalau dapat ilmu. Dan memutuskan dia amat sukar. Gitu. Memutuskan tu arti tak selesai. Sampai paham. Dan yang ditakutinya amat besar. Ibarat apa orang yang berpaling, yang lari daripada ngaji, daripadanya tu. Maka sesat dia lari. Sesat. Yang tak boleh jadi boleh tu sesat nama tu. Yang tak patut dia tekankan, tak patut dia takuti. Itu jadi tu sesat nama. Dan beberapa orang yang berjalan kan dia maka tergelincir. Beberapa orang yang tercengang, bingung padanya. Dan dalamnya heran. Dan beberapa daripada orang yang di dalamnya menyesal, yang terputus padanya. Tak ada sampai ke ujung baca. Dan orang yang menjalankan dia diputuskan dia dalam masa yang sedikit. Aduh. Bawa Tuhan mau petunjuk cepat. Dan yang lainnya berulang-ulang padanya 70 tahun baru dapat. Aduh go. Pokok dapat, lagi hidup dapat. Elok 70 tahun baru dapat. Awak hanya umur hati tu. Orang tu bentar dapat, dia pendek umur. Mana lah, kalau cepat pun tak awak dia. Artinya nama gawe kita ngaji kan. Siapa nak cepat mati. Siapa nak lama mati. Ada banyak kan. Dan segala pekerjaan itu sekaliannya dengan tangannya Allah. Apa tadi di dalam genggaman Allah. Nak cepat, nak itu terserah Tuhan. Ya lama ngaji, banyak palo palo ngaji. Sejam ngaji sama malam tumbuh, beramal ibadat mayang sampai subuh. Masih besar palo ngaji. Elok ngaji. Pada ibadat jahil, ya. Walaupun manfaatnya belajar, maka atas barang yang kami sebutkan akan dia daripada sangat hajat, sangat perlu hamba Allah itu kepadanya itu belajar dan ditaruh segala pekerjaan ibadah. Sekaliannya itu ibadah, di atasnya itu ilmu. Ilmu tak ada jadi ibadah. Istimewa pula ilmu tauhid. Itu nak belajarnya tu. Dan ilmu sir, ilmu tasawuf, ilmu asli itu ilmu halus, ilmu
untuk mengetahui hati, akal, halus tu pandai kelianan. Maka sonyo telah meriwayatkan ulama bahwasanya Allah SWT telah mewahyu kepada Nabi Daud alaihissalam. Maka firman-Nya kon hadis kursi, ya Daud ta'allamil ilman nafi'ah. Faqala ilahi wa mal ilmun nafi'u. Faqala anta riba jalali wa azamati wa kibriyai wa kamal qudrati ala kulli syai'. Fa inna hadzal ladzi yuqarribuka ilayya. Hadis kursi yo. Hei Daud, belajar oleh kamu akan ilmu yang memberi manfaat. Manfaat berguna, menentu guna, yang besar faedahnya. Aku sembah Nabi Daud. Aku sembah yo Nabi Daud, Tuhanku. Dan apa ilmu yang memberi manfaat itu? Maka firman-Nya Allah, bahwa engkau mengenal akan jalalku, ketinggianku, itu jalal, dan kebesaranku, ta'azom, dan kibriyaku, kita kabur, bahasa kita ya, kebesaran dia lah juga. Itu kenal jalal Tuhan dan kebesaran Tuhan dan kebriak Tuhan, dan sempurna qadar, atasku, dan sempurna kudratku. Nanti mengetahui kesempurnaan kudratku, mengenal kudrat, kesempurnaan kudratku di atas tiap-tiap sesuatu. Seperti kudrat Tuhan, mengenal kesempurnaan itu, muat langit, muat dunia, muat malaikat nenggedang sekali. Kudrat Tuhan dalam gedang malaikat mautnya tegak kaki di petala bumi yang ketujuh sana, kepala suntuk ketujuh lapis, ketujuh sana langit. Besar tu. Awak kau nengok orang 10 meter apa lah kebesaran. Artinya kalau ada apa kenapa kendak buat jadi habis. Nah halus tu kuman halus. Nak teguh sedang lah langit berapa tahun dah ketika buruk. Maka bahasanya inilah yang mendampingkan di kau kepada aku. Kalau kenal tu arti kita dekat dengan Tuhan. Artinya dikasih Tuhan. Aku kalau kenal jalal Tuhan dan kebesaran Tuhan, dan itu jalal, azam, kibriya, kamal kudrat 4. Dan dari cakap daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bahwasanya berkata ya, Sayyidina Ali tiada menyukakan hati aku jikalau aku mati kecil, hati ke kanak,
kecil-kecil di atasku. Mati kecil masuk surga. Awak tidak tahu. Aku tak suka tak aku. Dan jika aku besar, dibandingkan aku besar, tua, maka aku mengenal akan Tuhanku. Yakni menyukakan di aku bahwa dibesarkan akan di aku, mengenal akan Tuhanku. Itu yang suka tu. Artinya apalagi kalau dunia kan tidak adanya apa-apa, dia nang suka hati dia kenal Tuhan tu lah. Tiba masuk surga tak ada suka-suka, kenal Tuhan tu suka hati dia. Ini hebat. Kenal dengan Tuhan tu. Mati ke kanan surga kenal tak? Tak ada hebat. Tak ada ladas. Nak kenal Tuhan kau pertama pelajari sifat itu. Itulah nak kenal Tuhan. Kalau dah paham kalau sifat kenal tu. Maka yang lebih mengenal manusia, yang paling mengenal manusia dengan Allah Ta'ala, ialah yang terlebih. Mereka itu baginya takutnya. Orang tu kalau kenal dengan Tuhan lebih takut dengan Allah. Dan terlebih banyak ibadatnya. Kalau orang tu kenalnya biar dengan Tuhan. Kalau dikit-dikit lah pula. Nilai ibadat pun kecil. Kalau kenal Tuhan, nilai ibadat ni. Kau main besar, sama orang jahil ke 70 tahun, dia main 2 rakaat, dah terimbangkan dia, kalau tukar buku sujud puasa, tapi tak ada kenal Tuhan. Dan yang lebih baik lagi, mereka itu menasehatkan pada Allah. Yakni memberi nasihat hambanya di dalam jalan menghampirkan kepada Allah. Itu nak lebih elok lagi. Nama saya tahu nak dapat. Itu kelebihan ilmu. Yang elok kenal, anak lebih lagi ngajar. Ini ngajar orang kenal jalal Tuhan, azam Tuhan, kibriya Tuhan, mengenal kamal kudrat Tuhan. 4 ekor tu. Nyombong gue pula 4-5 tahun dia dapat ekor. Jangan mati ya. Dan ada pun siddahnya, yakni payahnya, sulitnya. Maka buangkan, jadikan oleh makan dirimu itu di dalam ikhlas. Penting ikhlas pada menuntut bagi ilmu. Itu pokok. Jadi alhamdulillah Tuhan jadikan aku nak ngaji. Jadi aku nuntut ilmu. Jadi ingat bahawa awak ngaji itu dikehendaki Tuhan. Tu ikhlas tu. Kalau
Banyak kau aku tu rajin ngaji. Tak ada rajin tu bunyi tu. Apa be susah payah aku tanggung itu lah. Tu bawa padek aku tu. Artinya kalau kada alhamdulillah jadi dua rajin nak ngaji nak dengar yang berhasil, dengar ada nilai di sisi Allah. Dan ada tuntutmu itu, ada tuntut ada menuntut bagi ilmu, dan ada tuntutmu itu tuntut hendak mengerjakan amal. Kepengen beramal, pakai betul, tauhid ini betul, tasawuf ini betul. Ayo. Tiada tuntut riwayat dua. Tuntut riwayat cerita be, tuntut cerita be. Itu nama tuntut riwayat. Kau kau ngaji cerita yo. Tapi gawe kau dah lebih jangan ngaji. Ini cerita dah bang. Jadi tuntut riwayat nama. Ya, ada tuntut diroyah, ada tuntut riwayat. Aku ketahui olehmu bahwasanya kebinasaannya amat besar. Binasaannya itu nuntut ilmu, kalau itu untuk riwayat amat besar. Aku rasa menuntut akan ilmu supaya mempalingkan. Aku tiba besar bahaya supaya mempalingkan muka manusia kepadanya. Supaya orang nak capo dia cuma orang yang ngaji. Dan duduk dengan dia ajar-ajar. Artinya dia hormatnya orang tu, nuntut niat dia, tu dah eloknya ini tu. Dan bermegah-megah, berbangga-bangga dengan dia, dengan ilmu. Orang yang setandingannya, yang selitingnya, yang sompak dia ngaji, dia dapat, maka tidak misalnya. Kalau dia langsung kata sampai taman, dia orang putus tengah jalan. Dia setanding. Atau karena kau memukat, memegah. Memukat atau dia mencari, masa pukat dengan dia akan mata benda dunia. Kau nak kerja kantor kau. Niat belajar nak kerja pemerintah. Tentu mata benda dunia. Maka adalah perniagaannya itu tiada laku di akhirat. Tak ketik nilai. Dan mata bendanya rugi. Atau dapat surga, kau dapatlah duit kertas, apa beras, jadi tai ujungnya. Memakan berak. Sabda Rasulullah SAW, man talabal ilm, antalabal ilma liyupakhiral ulama liyumariya bisupaha auliyasripa bihi wujuhan nasi ilaihi.
auliya sipabihi wujuhan nasi ilaihi adkhalahu Allahun nar. Adkhalahu Allahun nar. Siapa menuntut ilmu, niat dia supaya masuk sapi dulu. Angkat tu. Saya. Apa? Banyak. Baru. Allah tu dari ini sama untuk liuma dan atau karena memukat kau ke kamu kedang kecil dapat mukat dengan dia akan mata benda dunia, maka adalah perniagaannya itu tiada laku dan mata bendanya rugi. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man talabal ilma liupakhir ulama liumariyas supaha auliyasifa bihi wujuhan nasi ilai adkhalahu Allahun nar. Bahasa penuntut ilmu supaya bermegah akan ulama, timbal megah dia jadi ulama ya. Atau karena membantahi, dengan dia akan orang yang bodoh, wal supaha atau bodoh. Digunakan atau karena mempalingkan, tidak mempaling noleh ke dia, mempalingkan dengan dia akan muka manusia kepadanya, maka memasukkan dia oleh Allah akan laku. Itu kalau niat tadi hanya dia nak tahu niat elok. Dan kata Abu Yazid Al-Bastami, rahimahullahu ta'ala, aku mengajarkan, aku mengerjakan di dalam mujahadah, di dalam susah payah, bersungguh-sungguh. Berapa lama? 30 tahun. Maka tiada aku dapat sesuatu yang terlebih sangat payah. Terasa dia, itu atasku dia. Yang paling payah daripada ilmu. Dan hampir binasanya, dan takut olehmu menghiasi bagimu oleh setan. Aku berkata bagimu setan, ayo ada sonya telah datang kebinasaannya nuntun ilmu itu, ya amal besar kebinasaannya pada menuntun ilmu, maka meninggalkan dia, tak usah pelajari. Meninggalkan dia itu terlebih utama.
Atau elok tinggalkan. Itu kata dia. Ya, apalah muah. Karena Allah. Karena kepengen nak dapat ilmu. Atau karena kewajiban. Li ngobat jangan bahaya tu kena salah kan niat dak ada elok. Maka jangan kamu sangko yang demikian itu ya sungguhnya riwayat daripada Rasulullah SAW bahasanya bersabda ya Rasulullah atla'tu lailatal mi'raj ala nar fara'aitu aksara ahliha al-fuqara qalu ya Rasulullah minal mal qala la bal minal ilmi. Aku lihat pada malam Mi'raj, malam dia naik ke langit. Kalau dia sampai ke Gonako, Rasul. Aku lihat di atas, dia tegak di tepi Nako, di atas tepi Nako. Maka aku lihat kebanyakan ahlinya isi Nako tu, pekir, fuqara. Sembah mereka itu. Hati bertanya para sahabat, ya Rasulullah, daripada harta, miskin dan harta. Lagi pergi dari harta. Sebenarnya tidak. Tetapi tiada daripada ilmu, pergi ada ilmu. Maka barang siapa tiada menuntut ilmu, tidak dapat mendatangkan baginya ibadah apa? Hukum ibadah. Dan mendirikan dia itu ibadah, tak tukang. Dengan hak-haknya itu ibadah. Apa hak ibadah? Ya. Saya semayang, tegak nak lurus. Dadon ngadamkan ke Ka'bah. Hati ngadam ke Tuhan, itu hak ibadah. Dan dikalau bahasanya seseorang laki-laki mengibadatkan Allah Subhanahu wa taala, gawe ibadat atau macam mengibadatkan Allah SWT akan ibadah malaikat 7 petala langit ya. Arti malaikat itu kerja ibadat lah awak macam tu pula. Tapi dengan tiada ilmu adalah ia daripada orang yang dapat kerugian. Ada keguna arti ibadat kuat dengan ilmu, elok ngaji. Kurang di ibadat tak apa. Ngajarnya wajib meh. Kalau cukup ilmu boleh, kalau cukup jangan. Batin bergasak jam malam batin. Opoi nak tengok Tuhan, rupa dia lah keluar. Yang dia orang kapi apa. Maka ijtihadlah olehmu. Bersungguh-sungguh berjuang olehmu dan menuntut ilmu dengan bertanya perjuangnya dan mengambil daripada mulut guru. Terkeluar dari mulut guru ilmu tu. Dan mengaji dan jauhkan olehmu akan segan. Itu segan tu penyakit. Itu nak segannya nak adalah kan segan tu masuk nako.
segan temogi awak. Dan malas, dijauhkan segan malas. Dan jemu, malang. Hai, selama aku ngaji, malang pula. Nanti malang, mati. Dan jika tiada, maka adalah engkau dalam hampir kebinasaan. Rasa cemas binasa. Kebinasaan sesat. Berlindung kita dengan Allah. Sesat. Minta lindungnya dengan Tuhan. Kemudian maka perhimpunan segala pekerjaan. Bahasanya bila engkau tilik, kau perhatikan pada beberapa dalil, kau perhatikan yang menunjukkan perusahaan yang menunjukkan perusahaan Allah, kejadian Allah, yakni kejadian, dan sungguhnya tilik. Perhatikan, tilik oleh engkau, ketahui bahasanya bagimu Tuhan. Ada punya Tuhan, kau tu kenyaknya di dewe. Tuhan yang wahidun, wahidan, aliman, qadiran, muridan, sami'an, basiran, mutakalliman. Tuhan yang bersifat besar, satu. Ya. Kalau pilih yang mengetahui. Kalau kau tilik dengan mata hati kau, apa salah balak tahu hati. Qadiran, kuasa. Cek di balak tu dapat nak lari. Dia kuasa tu. Muridan, berkehendak. Apa kehendak Tuhan? Tengok janji dia. Kalau orang melawan induk apa? Kena kutuk. Kena kutuk jangan tak perempuan tu, kena induknya tu, Tuhan mak kutuk tu. Mak pula tukang Sami'an, basiran, mutakalliman, ya. Tuhan yang esa, lagi alim, mengetahui halus kasar, gedang kecil, dalam 7 petal langit, dalam 7 petal bumi. Ya. Ketahuinya kalau yang amat kuasa, lagi yang berkehendak, yang mendengar, yang melihat, yang berkata-kata. Sifat kesempurnaan Tuhan itu. Munazzahan anil hudusi an hudusil kalam. An hudusil kalam. Wal ilmu wal iradatu muqaddasan an kulli apatin. Muqaddasan an kulli apatin wa naqsin. Maha suci, bersih daripada kedatangan baru. Datang baru, bau padek, bau ingan. Tidak Tuhan tu. Bau kelianan, bau terfikir. Itu pun makhluk tu amuk kerja daripada Tuhan. Baru tu.
baru bagi kalam dan ilmunya dan iradatnya, maha suci daripada tiap-tiap sifat kekurangan dan sifat kebinasaan. Binaso pakai tua tu, binaso tu letak lagi bungkuk. Bungkuk tu Tuhan buat kita kok aja nyadin tegap muda lah, biar 100 tahun muda. Kenyaknya lama tu nya buat dia tu tua, rupa tua tu. Kan buat ni macam muda-muda umur 7 tahun, umur 15 tahun. Macam apa kok Tuhan orang Yahudi tu. Ya. 300 150 rupa orang umur 30 tahun. Dia orang kau dia model lah kau Tuhan kau kata Yahudi. Janganlah Tuhan on. Hanya dia rupa tua tu kenyaknya masanya muat tu. Ada muda terus. Coba yang makruhnya jangan dibuat, jangan dilakukan. Muda terus. Potiap lagi haram. Yang makruhnya ada. Baik pun cakap, baik pun perbuatan, baik pun pemakanan. Wa annahu la yusafu bisifatil muhdasin wala yajuzu alaihi ma yajuzu alal muhdisin. Ma yajuzu alal muhdasin. Maksudnya Allah tiada disifatkan dengan segala sifat yang baru, dan tiada harus di atasnya Allah barang yang harus atasnya segala baru. Wala yusbihu syai'an yusbihu syai'an min khalqihi wala yusbihu syai'un wala yatadammuhu illa mak al-amakina wal jihad wala ta'ulluhul hawadis wal apati, dan tak ada menyerupai Allah akan sesuatu daripada makhluknya. Dan tiada menyerupai Allah akan dia oleh sesuatu, dan tiada mengandung akan dia segala tempat, pihak, dan tiada masuk akan dia sesuatu yang baru dan kebinasaan. Wa nazar titi mujizat Rasul wallah.
ahli fukarok dia bu? Ahli fukarok fakir. Itu jamak. Jadi orang fakir ini mana? Kalau fakir baik orang fakir, kalau fukarok mereka yang fakir, amin. Nengok banyak orang nakop fakir-fakir ini. Ini fukarok. Maksud fakir? Ilmu.